Bueno, lo único que hicimos fue tocar el ecualizador. Me parece que están sucios los potenciómetros, ¿no? Son resistencias variables, en este caso lineales, porque son ecualizadores lineales. Seguimos probándolo, invertimos los canales, porque estamos, como vieron, estaba cruzado. A ver cómo suena esto. Pedido ya, Marker. Más que rápido. Dina Productiva 2030. Sacar Propaganda de boludeces, además. Esto es el surround y este es el... Opa. No, hay problemas con este, me parece que es el pote que tiene problemas. Es este, el pote está mal este. El balance. A veces moviéndolo así se... No, pero está mal el pote. Uf. Sí, está mal el pote. No es el... Ah, también puede ser esto, miren. Qué mal. Recién andaba, te volví a joder. No es el ecualizador. No es ninguno de los potes del ecualizador que esté metiendo ruido. No, es bien el balance, miren. Justo estoy haciendo sombra con la mano. Tema, bueno. Esto ya va para reparación. Desarmarlo y ver el potenciómetro si lo puedo cambiar. Se me complica un poco. Un tema de espacio, de lugar para trabajar. Bueno, vamos a ver qué hago.